no era nadie. Ah, dámela para allá, vas a ver que yo sí voy a poder comprar. Salía, yo iba corriendo y nada. Pero hubo una vez que no lo comentamos, nada más nos quedamos callados. Y salí corriendo porque yo era la delgada de mi hermano. Mi tío y salí corriendo porque frente a la casa, eran unas casas más altas y sus banquetas estaban altas. Salí corriendo y me subí a la banqueta. Y como era de noche, era un pájaro blanco grande, no sé si conocen los guajolotes, los pavos le llamamos nosotros, así como ese. No que era una lechuza. Grande. Yo vi un pájaro enorme y ¿por qué está pasado ahí? No, pero todo eso pasó rapidito en mi mente y agarré y le dije, ya te vi, eres tú. Y en eso levantó el vuelo, unas alas grandes y se fue. Y sí, parecía una lechuza porque nosotros conocemos la lechuza. Y debe haber sido una lechuza, pero blanca. Y se fue y nunca más apareció. Se supone que las lechuzas blancas son las que viven en la tundra, que son las que tienen ese color para camuflajear. Las de aquí sí son blancas. ¿Blancas? Sí. Igual aquí cuando está cayendo la tarde pasan 2, 3, otras por allá. Pero son pequeñas, ¿verdad? Sí, son pequeñas, no son muy grandes. Esta era grande, pero sí se parecía a una lechuza. Como Pero una era piñata. muy grande. Pero dicen que era un nahual, ¿no? Grande, Sí, son grande. nahuales. Dicen que era eso. Nunca más se volvió a aparecer. En otra ocasión. Bueno, ahorita ya casi no. Ya no casi, no. Pero al Pancho y a mí nos espantó uno, güey. Es que antes yo, bueno, en las temporadas vivía en una casa en un pueblito aquí adelante. Me voy a jalar para acá porque ya tengo frío. Y este Yo también. Pancho tiene animales. La colcha. Chivos, puercos, vacas. Entonces un día Todo. El que esté más lejos te lo va a llevar primero. Fadi, acércate. estaba muy padre el cielo y me subía a sacar fotografías al techo de la casa. Entonces de pronto los perros empezaron a correr y me asomé. Y había un perro, yo creo de este tamaño. Pero pues uno se da cuenta la diferencia entre los perros de aquí del monte. Y ese perro era un perro muy, muy, muy gordo y muy grande. Perro negro. Y los vi como arrastró a todos los perros. Me dio mucho miedo. Los arrastró. Sí, o sea, les pegó, pues, o sea, les pegó. Y pero así muy, muy, muy feo. Y se veía la diferencia, o sea, de que ese perro no era un perro de monte, pues. Entonces me dio miedo y me escondí en los tinacos. Y en ese momento yo seguía escuchando ruidos y me asomé y le dije, Pancho. Me dice, bájate, valedor, ya te iba a dar un plomazo. Entonces ya me bajé y me dice, es que los animales están muy inquietos. Se me hace que es un nahual. Entonces le digo, ¿y ahora, Pancho? Dice, no, pues lo voy a matar o espantarlo. Y ya prendimos una fogata en su terreno y estábamos ahí platicando. Y yo creo, no sé, como de aquí a mi carro, vimos cómo llegó el perro. Y ya los demás perritos ya no se le acercaban. Entonces ya Pancho hizo así con la escopeta. Y sí, el perro se hizo para atrás. Y le dije, dispárale, y se quedó él así con la escopeta. Dice, es que no puedo. Entonces ya el perro se fue y dije, pinche Pancho, no, dámela a mí, yo le doy. Y me dice, no, dices que la mano no me daba. Entonces ya su mamá nos puso café y seguimos platicando y otra vez lo vimos. Pero hubo un momento en que nos quedamos así en silencio los dos. Y los dos así nos empezamos a quedar dormidos. Entonces ya Pancho después me dijo, no, si mejor hay que meternos porque este cabrón nos quiere dormir. ¿Y para qué les quería dormir? Para llevarse a los animales. ¿Cuáles animales? ¿Los de granja? Tenía borregos, chivos, ya. vacas. Entonces ya después él echó un balazo y lo vimos cómo salió corriendo. Y todos los perritos salieron atrás de él y les volvió a pegar. Pero o sea, lo fuerte fue que lo vimos y casi a la par así Pancho y yo nos empezamos a quedar así dormidos. Y hasta nos íbamos a caer. Y ese mismo año, una de sus hermanas, ya nos íbamos en la mañana. Entonces salimos y vimos a la señora que salió, ya la saludé. Y ya íbamos saliendo y como a los 5 minutos me acordé, dije, la brújula. Y nos regresamos. Entonces nos regresamos y la señora estaba en el patio así tirada. Y dijimos, ¿qué te pasó? Ya la levantamos y todo. Y dice ella, es que se acercó un burrito. Pero pues yo dije, Pancho no tiene burros, y que ella lo empezó así a reír. Y que caminó y que el burro se fue convirtiendo en persona. Ajá, y ella lo vio y se espantó mucho. No, allá nosotros Chico bestia. un señor, don Genaro,
Don Genarito le decía a Ándale, mi esposo porque era un señor ya mayor, de los más mayores de la comunidad, pero de otra comunidad aledaña a donde trabajábamos. Y chaparrito, chiquitito. Y y se Tiene que tuvo aprender de confianza brujo. con nosotros porque como mi esposo es médico, mi esposo empezó a tratarlo. Y todos decían que era brujo. Pero mi esposa decía, "Ay, mentira, ¿verdad que no eres brujo?" Pero no contestaba, nada más se ría. Si fueras brujo te curarás tú. ¿Por qué no te curas tú? ¿Por qué te tengo que curar yo? ¿Y qué decía? Y decía, no, médico, es que nosotros no podemos curarnos. Y entonces ahí dice, entonces sí es. Ay, qué lindo. Y en una ocasión, pero ya tenía mi esposo confianza con él. Y en una ocasión le dijeron, otros vecinos. Dice, no, dice, es que anoche andaba un nahual aquí, dice, y un puerco enorme, un cerdo enorme, dice, y lo apaleamos porque nos andaba, dice que Empujando, ¿no? hociqueando, les hacía cosas a todo el grupito de hombres que estaban allí. Y dice que todos le pegaron, lo apalearon y se fue. Y lo buscaban porque como era de noche ya no estaba. Y luego en la mañana apareció don Genarito todo golpeado. Ya fueron a buscar a mi esposo para que fuera a atenderlo. Y sí, Moni, ¿qué te pasó? Me caí, me dijo, me caí. Y estaba todo golpeado. No, dice, entonces sí, don Genarito sí es. Hay que llevarse bien con él. Ya no te sigas vacilando con él, le digo, porque si no, no puede. Pero tú también lo atendías, ¿no? Sí, yo también. Cuando llegaba a consulta contigo. Sí, confiaba en nosotros. Sí. Y doña... Su esposa y él. La de la tortillería también era bruja, ¿no? ¿Cómo se llamaba? Ah, doña Celia. Doña Celia. ¿Ya murió doña Celia, mamá? No. Ay, porque dijo ella también era. Dijo Es que me pareció que ya me habían dicho que Esa ya... llegaba Wendy a su casa porque la querían mucho. Y tenía su altar y tenía sus cosas esas, ¿verdad? Es que ella era como santera. Pero pues es que ella, o sea, mi mamá estaba dando consultas todo el día en el centro de salud y a mí me pasaban enfrente de su casa en lo que me cuidaban. Ajá, ahí se crió ella con ellos. Y la trataban bien, A Wendy. pero sí le Tengo enseñaban, contactos, tengo contactos. te enseñaban esas oraciones y todo, ¿verdad, hija? Sí, ¿De y qué? me pasaban huevos y todo. ¿Huevo? Sí, ¿Te me pasaba? pasaban huevos. ¿En dónde? Pues Es aquí en la es que Wendy frente. se enfermaba seguido. Como siempre. Pues es que todos me jugaban. Una vez te aventaban así. un hombre estaba Ay. tomado. Ay, Dios, qué niña tan bonita, que no sé qué. Dice, bueno, pues ya me voy. Dice, agarra, se ensalea la mano y le hace la señal de la cruz en la cara. Ay, me quedé yo. No es que yo no le vaya a hacer un mal de ojo a la niña. Y corre a bañarme. Oye, y a José también le hicieron mal de ojo, ¿no? Yo los borrachos de mi hijo y mi papá. Borrachos. Que les calentaban la cabeza, Pero ¿no? sí, al rato ya tenía la cabeza caliente. Y ya le pasaba a la señora, dice, ella me dice, porque yo, pues, yo Lo estaba recuerdo ocupada, como un sueño así muy vagamente. que le pasaba huevos en la cabeza. O Me algún ponía monte, y al pasar el albahacas. monte, ya el monte se marchitaba. Cualquier planta, albahaca, ruda, qué sé Y me yo. acuerdo que me acostaba en la hamaca y ya me quedaba yo así súper dormida, así, no sé, como que descansaba chido. Sí, Pero lo que sí recuerdo es que cuando me decían que era un bebé bonito lloraba. sí. Ay, qué bonita niña, y el rato a llorar. ¿Y qué le pasó a mi hija? No, es que le estaban diciendo que estaba bonita ahí. Es que a mí no me gusta que me digan mentiras. No, yo no creía en eso. Nosotros pues estudiamos, sabemos de ciencia. Es que eso, exacto. Y De pronto uno piensa eso. Ajá. Pero luego, por ejemplo, no sé, yo no creía en fantasmas y eso, ¿no? Pero el día que vi a la niña, o sea, créame que... O por ejemplo, igual yo no creía en eso de que, ay, te hacen una limpia. Pero las veces que me tocó, o sea, estaba niña, tenía 9, 10 años. Es psicológico. Sí, es psicológico. No, pero por ejemplo, una ocasión llegaron a la casa de mis papás y tocaron la puerta. Entonces salí y era unas testigos de Jehová, pues. Y yo les dije, ay, no, déjenme dormir. Y me metí. Entonces, ya pasó. Como a la media hora me sentí así, pero mal.
Y dice mi mamá que la cabeza se me estaba hinchando así, pero bien feo. Entonces me llevó al centro de salud y el doctor le dijo, se intoxicó, ¿qué comiste? Dije, un yogur. Y le dijo a mi mamá, ¿de qué fecha de caducidades? Y ya mi mamá revisó la basura y dijo, no, pues caduca el otro mes o no sé, algo así. Y mi abuela paterna, según era curandera también, y le dijo, tráeme a mi nieto que le hicieron mal de abajo. Entonces, o sea, yo me acuerdo bien, o sea, y nadie me lo cuenta, o sea, ella me limpió con el huevo, y ya le rompí y dijo, ay, pobrecito de mi niño, te echaron un escupitajo. No. ¿Qué es eso? Y me empezó a preguntar, ¿qué hiciste? Así, y ya le conté, no, pues nada, me desperté porque tocaron las testigos de Jehová. Y les dije, déjenme dormir, y les cerré la puerta. Y mi abuela dijo, fueron ellas, te escupieron. Y dije, ay, ¿cómo? Pero, o sea, yo me acuerdo bien, o sea, que yo sentía que la cabeza me iba a reventar. Y en cuanto ella me hizo la limpia... Pero, No, y ¿a qué se ponte que- refería cuando te escupieron? O sea, que tú cerraste la puerta y ellos escupieron ahí Sí, en tu o sea, casa. dice ella que me Alguna echaron una maldición, dijéramos, algo así. Pero mira, podría ser psicológico, dijéramos él, que ya estaba grandecito, pero ustedes estaban pequeños, eran unos bebés, a los 3 les sucedió. A mí Yo también. les daba tratamiento a A los ti 3. a ti más, A los 3. a ella A ti más. era seguidísimo. ¿Qué me daba? Te hacían eso mal de ojo que le llaman. Me hacían mal de ojo. Y nosotros le dábamos nuestro tratamiento que nosotros sabíamos. Y no, dice Adolfo, mi esposo, pues dice un día, mira, vamos a llevarlo con doña Martina, se llamaba. Vamos a llevarla con doña Martina porque se nos va a morir la niña, dice. Vamos a llevarla, pues. Ya doña Martina le rezaba, le hacía cuanta cosa. Llegábamos a la casa y ya la niña sin fiebre. ¿Mm? Fíjese, Era porque ya había hecho efecto el medicamento que había dado Y previo. psicológico. ¿qué piensas eso? Te voy a contar. Pero espérame, pero ¿cómo ¿Por me...? qué podía también ser haberlo psicológico? creído. ¿Qué sabían ustedes de psicológico ahí? Nada. Pues no, Sí, porque eras éramos un niño. bebés. Es que, o sea, eres un niño, no sabes. Por ejemplo, Pero el mal de ojo, ¿cómo me caía? por eso, déjame ver qué. Es que la gente dice, ay, qué niña tan bonita, que no sé qué. Y algunos dicen por dentro, uy, pinche chamaco, está muy... Está fea, en realidad. Pues, te dicen por... Ah, ya. Pero, Cuando mis papás llegaron a vivir a donde y viven Wendy es ahora, muy sensible, ella sabe el pueblo cuando es era un pueblo muy hipocresía. pequeño. O sea, eran Ah, muy pocas por eso se familias. enfermaba. Y dicen que había, bueno, mis abuelos me contaban que había una bruja. Y como en esa calle yo era el primer niño, bueno, no el primero, pero sí el niño más reciente, pues dice mi mamá que todas las noches escuchaba, así como usted dice, que un ave, y como la casa de mi mamá es de lámina de asbesto, dice que se escuchaba así como pisaba. Ujú. Y que justo a esa hora yo me ponía así, pero mal, así, pero que bien mal. Y dice mi mamá que ellos estaban viendo la televisión, que se empezaban a quedar dormidos. O sea, pero si era temprana, a las 11, 12 de la noche, sí, pues, siempre se desvelaban. Y que yo me puse bien mal. Entonces dice que cuando mi mamá se alcanzó a despertar, le dijo a mi papá, despiértate el niño. Y que mi cuna estaba así como si lo hubiesen movido. Ya se lo iban a llevar. Y ya me iba a llevar. El duende de la Ya hamaca. mi abuela igual me curó, no sé. Y ahora ya nadie se me acerca. Como el del duende de la hamaca. No, pero esa misma Anda. noche, una de mis tías, bueno, hermana de mi mamá, que vive en la casa trasera, bueno, al lado, ella dice que escuchó el ruido y que abrió su ventana y que vio a una mujer, así una anciana, y que la vio como estaba así sin una pierna. Dice que cuando la vio, pues que ya se puso muy mal, ¿no? Y dicen que mi tía ya estaba muriendo, que igual la tuvieron que llevar con un curandero, bueno, con un brujo, y que la curó y que le dijo, es que viste a la bruja. Ay, qué bueno. O sea, y Dios, de pronto son cosas que, como usted dice, o sea, pues uno que fue a la escuela, Sí, pues dice, no, o sea, eso no existe, o no, eso no pasa. O por ejemplo, nosotros cuando hacemos excavaciones, pues uno dice, ay, no, pues son muertos, no pasa nada. Pero por ejemplo, yo desde que estaba en la carrera me enseñaron, ¿no? Que siempre que sacas un muerto, le dejas ofrenda, le pides permiso para que no te pase nada. Y aún así, pues nos han pasado. Por ejemplo, le digo, la vez el muerto que me dijo este señor que se me subió, o la niña esta que vi, o por ejemplo en un cerro que se llama Monte Tlaloc, pues también en la madrugada había unos niños como estaban ahí rondando en mi casa de campaña. O sea, eso sí, o sea, y yo lo vi, o sea, porque o sea, dijeras, estaba borracho o algo, no, o sea, ¿Y cómo Ese eran día los no, niños? ese día no. El día anterior sí, pero ese día no. ¿Y cómo por eran los ejemplo- niños? ¿Mandé? ¿Cómo eran los niños? Pues eran unos niños como de este tamaño.
Eran Lo que pasa es que en duendes. ese cerro hacían muy, bueno, las crónicas de Fray Diego Durán dicen que en ese monte era el lugar donde más niños sacrificaban Que eran para Tlaloc. para Tlaloc. Y entre más remolinos tenían en su cabecita, eran Por más eso se llama tocados así, por Monte Dios. Tlaloc. Incluso hay un templo prehispánico, o sea, y era de Tlaloc. Y los hacían, los picaban muchos, o sea, con, no nada más yo, para muchos que lloraran. compañeros Entonces nos significa que vimos a iba a esos ser niños. fértil ese momento. Sí. Por ejemplo, De esa luego temporada de dejábamos allá lluvias, afuera las porque el niño cosas iba llorando. y se desaparecían. O por ejemplo, el que era mi jefe, Blas, acaba de Kia. llegar la Kia. ¿Quién sabe dónde andaba? andaba? Se perdió todo el relajo. Acaba de llegar ese pinche Kia. Él excavó en unas zonas mayas y dice que todas las noches se les perdían herramientas. ¿Sabes? Se les perdían las brújulas, el papel de dibujo, todo. Y se escuchaban cómo los aventaban a un cenote. Por aquí entró. Entonces ya hasta que dejaron unas ofrendas, Ya se calmó. dejaron de robarles las cosas. Oh. ¿Por qué se quiere meter acá? Bien Ay, espantado parece. Ando saludando. Sí, son cosas muy raras. O le digo a la vez los muertos que nos patean a las cajas. Nosotros cuando jugábamos a la Ay, cuija, A la ouija. a la ouija, a la cuija, a la ouija. Pero mira, si tú jugaste la Ouija, yo no sé por qué a mí no me dejan jugar la Ouija. Ah, porque ya la jugué precisamente. Ya se sentó arriba de Chavi, el perro. Y viví. No vas Entonces a por tirar. eso no quiero que lo hagas tú. Esa es bien salvaje, ¿no? Esa sí es bien salvaje. Ay, Pero sí. es que no me dejan jugar la Ouija. O sea, yo tengo que... Cuéntala de Corio, oye. Ah. Para ver si es cierto o no es cierto. Pues no sé, pero yo prefiero no tentar el destino, mejor no. Hay que jugarle el Día de Muertos a el 31 Ay, estás loca. para la 1. Ay, cállate que tú no Nadie aprende en Es cabeza que ajena, pero ya no, les he no, contado no. lo que me Es que pasó, tú así querías que- comprar una que no está chida. Mira, acá estoy viendo el No, perrito. no, por favor. Háganme caso, chamaco. Yo sé lo que les digo. Bueno, es bien horrible también. Se rasca su pancita, güey. Cuando te has muerto. Yo tampoco creía en eso. Yo decía, no, es un estado de... Me está golpeando con su colita. cerebro y todo. Pero cuando me tocó... O sea, es que eso le platicaba a Wendy. Ya, Yaris, tío, tú, espérate. Yari. Pero yo vi a la persona que estaba sentada, Marcas se de levantó, carros. se fue en su Yari, Kia. ¿A qué persona? Lo que pasa es que estaba, cuando vivía en casa de mis papás, me gustaba ver la televisión hasta 1 o 2 de la mañana. Ajá. Entonces, y luego me quedaba dormido y la televisión prendida. Entonces una noche estaba así dormido, bueno, me quedé dormido pues, pero la televisión prendida. Y abrí los ojos porque yo escuchaba el ruido de la televisión, pero sentía que alguien estaba ahí. Entonces yo buscaba el control así como para apagar la televisión. Y ya cuando por fin lo encontré, giré y la apagué, pero al momento que la apagué, o sea, en mi sillón vi cómo estaba una mujer, una persona pues. O sea, estaba así. Entonces cuando apagué, la vi cómo se paró y dije, no, lo imaginé, o sea, fue mi imaginación. Entonces me giré para dormirme. Ajá. Y que la siento como me aprieta aquí de los pies. Entonces ya no me soltó, o sea, y me abrazó. Entonces primero empecé a rezar, nada. Salmo 91. Y ya hasta que empecé, hija, o sea, a decirle de todo, Ajá. me soltó, pero sentí cómo me aventó. Entonces en ese momento prendí la televisión y en ese momento escuché como mi hermano, que estaba en el cuarto en su recámara, empezó así, y gritaba. O sea, no, él quería gritar y no podía. Ajá, ajá. Entonces, Tenía la me parálisis. dio mucho miedo, abrí la puerta y quise abrir la puerta de mi hermano, pero como luego nos hacíamos Una maldades, psicosis nosotros nos colectiva. echábamos llave cada quien en su cuarto. Entonces yo lo escuchaba a él cómo se quejaba, y apateé la puerta, prendí la luz y vi a la persona como lo tenía así del cuello. Se prendía la luz, se difuminó. Y ya fue como mi hermano pudo hablar y me dijo, güey, me estaba ahorcando y era una mujer. Oh, se me puso la piel chinita. Ah, bárbaro. O sea, de pronto sí dices, ay, es un estado del cerebro y lo que sea. Sí, sí. Yo Como la vi eso cómo de se mi tío levantó. Julio, ¿no? Que Ajá. veían que Después llovía la vi dentro de la cómo casa. estaba ahorcando a mi hermano. Sí, sí. A mi hermana y mi hermano les pasó algo parecido. Pero no así La de bola. espanto, pero sí como que ellos tenían una conexión porque su cuarto No,
El cuarto de ellos dos estaban juntos, nomás separados por la pared. Y se levanta en la mañana mi hermano, que fue el primero que se fue a trabajar, y le dijo a mi mamá, mamá, dice, fíjate que soñé que se me caía una moneda. Eso fue, ¿verdad? Un centenario, ¿no? Y ya luego Rebe Sí, un centenario, que tenía yo un centenario en la mano y se me caía, pero hasta ahí pues. y ya se luego- levanta ella a la hora y que ya se iba al trabajo y le platica a Y mi también mamá. le platiqué a mi mamá, o sea, nosotros no nos comunicamos como quien dice, mi hermano y yo. Y le digo, ¿sabes qué, mamá? A lo mejor tengo suerte, le digo, porque soñé que me llegaba a mis manos una moneda, un Que tú recogías centenario. uno, ¿no? Que yo recogía un centenario. Este, O sea, a mi hermano se le caía y ella lo y recogía. yo lo recogía. Era la herencia que le Y estaba mi mamá nada que- más quedando. No lo comentó en ese momento. Ella nada más se quedó así. Ya lo comentó hasta después, porque nos pasaron otras cosas y ya fue que dijo, no, pues es que estos ¿Qué era? tienen como conexión o quién sabe qué. Porque en la casa también veíamos a Pero la, es que en esa época, Fabián, era cuando se aparecía la mujer de blanco. Sí, Ajá, la mujer de veíamos a blanco. la mujer de blanco. No, Porque los no. cuartos de ellos estaban abajo y se bajaba. Pero yo así como ustedes me quedaba viendo la televisión. Viendo hasta Friends, tarde. Will and Grace, 2 de la Ali mañana. McBeal, Ali McBeal, no, Ali McBeal es de los Buffy la casa de vampiros Ángel. Así como por reojo o algo así, veía yo que de la cocina salía una persona y era una mujer de blanco, rubia pues. O sea, no la ve uno así Directo. como directo, De pero frente. sí se siente pues la forma y todo. Entonces subía hacia donde estaba la televisión, pero luego lo veía yo bajar y bajaba hacia los cuartos. Y así, o sea, Era no, todas las no noches. todos los días, pero sí. Y mi hermano también la veía. Y Hasta luego mi hermano abuelita, ¿verdad? también. Mi abuelita habló con O ella. nos quedábamos juntos y nos tiraban los trastes. O sea, se oía que caían los trastes. Íbamos y no había nada. Pero era nada más cuando estaban mi hermano y ella juntos. Hasta que mi abuelita un día, porque veíamos que subía y o sea, yo veía que desaparecía, pero yo no sabía si entraba a algún cuarto o qué Es sé que yo. estaba así el pasillo donde estaba la televisión y aquí estaba el cuarto de mi mami, aquí estaba el baño, el cuarto de mi mami donde yo dormía con mi mami y acá está el cuarto de mi abuela, bueno, de mi bisabuela en realidad. Y era ahí. Ahí, hasta que un día mi abuelita dijo, oye, ¿y quién vino a dormir conmigo anoche? Dice. ¿Quién fue de todas que se quedó conmigo anoche a dormir? Y empezaron a averiguar, pues. No, pues contigo no duerme nadie, no. Perrito Tú pistoso. duermes solita.